kandi isezerano ryayo riko rirashika none umva mujya guhiganwa gute kandi mu kubishira mu ngiro iyo mana yiwe ikamufasha kwiba nimba ari imana ibimukorera inzira z'iyo mana avuga ikaba ari imana y'abasuma ari imana ihagararwa kanugiye gutora nimba ari imana iba yabikoze iyo mana yabo yitwa imbonerakure uko ndabibona iyo mana yitwa imbonerakure kuko izo mbonerakure nizo twabonye zakoze ivyo bintu byose mu mabiro yitora rero iyo mana yiwe nimba ari iyo mbonerakure niyo mu matora akurikira izoja gukora ibisumba ivyo twariko turabona ubundi ahandi novuga kandi nomera mbandanya kumera nk'ukosora niko cyo kuvuga ngo ni imvugo ya politique oya ntabwo ari imvugo ya politique iyo byageze ku mukuru w'igihugu ari mu mabanga kabitangaza nyuma y'amatora iba ari ntumbero burya abanyapolitike babesha ibyiza promesse z'ivyiza avuga ati nzobaha demokrasi nzobaha iterambere nzobaha iyo bavuga ibyiza kenshi niho babesha mugabo iyo bavuga ibibi ni gake babesha akubwira ati nkeneye intwaro abantu bose bari nyuma yanje akabivuga ku munsi yarahiriyeko akabigaruka ko heje ko yandi matora ntibikiri kuvuga ngo ni imvugo ya politique iba ari ntumbero yiwe kumbure aho biza guhura na Faustin uko ariko aravuga ni igiheza kikaza inyuma ivyo nibindi mugabo intumbero y'umukuru w'igihugu ingingo afashe iyo ateye yaja naho ni igihugu c'umugambwe umwe kandi urumva aho gisigurwa n'abandi bategetsi bari kumwe kandi atari ibintu avuga rimwe ariko arasubiramwo inshuro nyinshi rero niho ariko aratumbera Innocent Muhozi nawe yabivuze neza ati iyo base n'uwo mugambwe umwe wobaye ku bibazo bihambaye igihugu gifise ku kijanye na societe civile naho nyene no hagaruka nitwo bivuga ko nitwogena tubifata ati mbega jewe umva duvuze societe civile bikaba muri jewe nzobandanya ni nkuko novuga ni Fokode barayifuse mugabo ndabandanya kuvuga mugabo turiko turavuga kazoza ka societe civile ni kazoza n'amategeko n'ingene yemerewe kubaho mu gihugu n'umwidegemvyo wayo n'umwidegemvyo wanyu hagati y'akazi na muntu n'umwidegemvyo w'imenyesha makuru na dukeyi twari dusigaye turashobora kubangamirwa bikomeye mu myaka iri imbere mu gihe hatanguye iyi ntumbero yo kuvuga ngo abarundi bose bagiye kujya inyuma y'umugambi umwe inyuma ya Evariste Ndayishimiye basigare bavuga nkawe bose atawuvuga ibitandukanye n'ivyiwe ese basi yabaho umuntu ubona mufatira no ngaho tuti none ko wemeza ko abarundi bose bagutoye kubo wemeza ko abarundi bose ni twese natwe turiko turavuga turabarundi ko avuga ko abarundi bose basigaye barafatanye ari umuntu umwe inyuma yiwe mbega yemwe yo bagiye kurekura abantu bose bapfungiwe politique abasenere bose bapfunzwe bagiye kurekura abantu tuzi ndiriza abantu bariko bakubitirwa mu iperereza amaze yibihe ubu bagiye kurekura bose bakidegenza ko ubu bose yemeza ko bari nyuma yiwe yabihawe n'Imana mbega twebwe turi mu mahanga twaba tugiye guhindurwa izina ubu tukitwa abana b'u Burundi dushaka kwitwa abansi b'u Burundi none ko twese umva turi nyuma yiwe ubu ko twese umva Imana yaduhinduye twahindutse abasende DFDD inyuma yiwe hoba hari abandi bakitwa abansi b'igihugu kandi abarundi bose bari nyuma yiwe ese basi yabaho ivyo iyo mvugo yiwe yo kijya mu ngiro no muri ugo ruhande akavuga ati ubu jewe nta murundi numwe akiri umwansi ubu nta murundi numwe akiri umwansi w'igihugu bamwe bose nari impfungiye ivyumviro vyabo bamwe bose bari impunzi twahora twibuka ko ndatangaje ko biheze abarundi babaye umwe inyuma yanje ikibabaje ni avuga gutyo akazobandanya kinyiza akazobandanya yica akazobandanya nyuruza akazobandanya azimya abantu nico kibabaje no muri iyo mvuga ariko arakoresha Innocent Muhozi mu mumenyesha makuru muri umwe mu batuririwe ibimenyesha makuru no munsi Radio Renaissance Radio Télé Renaissance RPA gushikubira cyari nk'umunyota impome zarahiye byarazigiye byarahiye biratokombera twarabonye ingene mu matora bategura no kuvuga urunani rw'ibimenyesha makuru sinaje mu Gifaransa icyo bita desk bikagenda muri radio na televiziyo nkuru vy'igihugu tukabona imyidogo yasohotse mu nyandiko yagiye zirandikwa n'abamenyesha makuru ku kuntu vyagenze inyuma y'iyi mvugo y'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'inyuma y'ivyo mushikiranganje yavuze mwibaza ko hari umumenyesha makuru azosura kubahuka kugira ico yanditse kinegura ibikorwa vy'umugambwe CNDD-FDD Gilbert na Innocent Muhozi munkundiye gatoya mugenzi wacu Jerome Kazabuke mu biga bw'ivyuma yatumenyesheje ko Leonce Ngendakumana bashoboye kumutora ngira ngo twomwakira Gilbert tukamwa n'akajambo imbere ko twakira tuduha ijambo Innocent Muhozi niba munkundiye
ego nimba twumva Leonce Ngendakumana sinzi ko mutwumva genda bumva nakurikiranye ikiganiro kuva mutango nimba mwakurikiranye ikiganiro turanezerewe mbega ivyo Evariste Ndayishimiye yavuze yuko twese ibitangaza vyakoretse inyuma y'imyaka ahari ku butegetsi abarundi bose bamuyoboka ku bw'ubushobozi bw'Imana nivyo mwavyakiriye gute nimba mufise ukwizera canke iyo mana yindi avuga niyindi tutazi yadushize hamwe twese impunzi abafise ibibazo mu gihugu abidoga ibitagenda neza bose uno munsi mwe yera yabahinduye ngira ngo Jerome yo kugura kamiko kugira ngo tumwumve rero munsi nituko turamwumva uranyumva turamwumva ego urumva hari ibyo umukuru w'igihugu yavuze hari ibyo umushikiranganji rwo hagati mu gihugu hari navyo umushikiranganji wa mbere hari byashyikirijwe na seni hari ibyo abanyamigambwe batavuga rumwe na leta bashikirije hari n'ibindi bemerewe gushikiriza urumva abantu ibijyanye n'aya matora ko byose niho byapfuye barafise ingene babibona n'ingene yumva mubwe urumvirije umenga murebera ko twinjiye mu ndwara ya demokarasi umenga imigambwe irakora ukuri kwamye umenga amashirahamwe yigenga arakora ukuri kwamye umenga amaradiyo arakora ukuri kwamye umenga abantu bose bari mu gihugu twidegembya abarundi bose baridegembya sivyo rero iyo ntambwe muri murakorera ko muri tumwumvira turashika turacari ugendo turonderera hamwe ingene iyo ndwara ya demokarasi ishingiye ku migambwe myinshi yoshoka mu gihugu cy'u Burundi aho umunyagihugu agira ijambo ugasaba ibyumviro byiwe ibyo agona adakebaguzwa adasimba umutima akitorera murongora canke amuserukira mu mwidegembyo bamutwaye neza cyangwa amuserukiye neza abashimira bamutwaye nabi cyangwa amuserukiye nabi nakababuguza akagira ubwo bubasha akagira ubwo burenganzira ariko Evariste Ndayishimiye Leonce Ngendakumana nimba monyumva Evariste Ndayishimiye avuga yuko inyuma y'imyaka 5 uno munsi abanyagihugu bose bishimiye ivyo akora kandi bemeye kuyoboka umugambwe CNDD-FDD no kuyoboka ubutegetsi bwiwe bari hamwe ata opposition izobandanye hari yewe wari witeze iki witeze ngo iki ko byanze ko yavuze ati abanyapolitike turi ku butegetsi mu migambwe itarashikira ubutegetsi turafise imvugo twisangije rero aba bari ku butegetsi mubazi ko ari Imana y'u Burundi kise uburenganzira bwo kuvuga byumvira byose ibyo bashaka ariko ntiwibagire yuko barabavuga bati umuntu arategura ngabingiza kuzo n'Imana umuntu arategura ingizo kandi ibyo rero yavuze niwe niko byumvira kandi Pacifique yavuze neza yavuze ati ukurikiranye ku ntango twarahira yari yavuze ati twebwe ntitwumva abo bantu bavuga ko batavuga rumwe na leta ubwo bundi rurimi baba ariko baravuga n'umushikiranganji wiwe wa mbere ejo bundi muri byaba ariko barasigura ibyavuye muri aya matora nawe nyene yavuze uko nyene yavuze cyo kimwe kandi yari bari kuvuga ibihushanye ahubwo ni insiguro we wagarare cyane ku nsiguro y'uko ukuntu hariho umugwi cyo kwigenga utegura amatora ubwo kayatunganya hanyuma ivuyemwo bigana gusigurwa n'umukuru w'umugambwe uriko ubutegetsi bigasigurwa bigafatirwa ingingo n'umushikiranganji w'indwara hagati mu gihugu bigasigurwa n'umushikiranganji wa mbere bigasigurwa n'umukuru w'igihugu mbere mukuru w'igihugu ntanarindire ko iyo sentare wumva ngo niyo yategerezwa kwemeza ibyavuye muri ayo matora ntaniciravuga abari bavuga umukubanza kuronderera iyo nyene ni kubera iki amaze kucishura ni ukuvuga yuko ubu mugambwe canke abawurongoye canke abo bamwe bari mu nzego z'igihugu gusigura ko bo nyene bamaze kumva ko bananiwe barushe uravye icyo bakoze burya
bari tumusonzera iyo ndwaro siyero ko abantu bitegura kugira bazobasubirira cyo bisigura n'ikindi bisigura ko taniyinga irahera baba bose bamaze kuvuga ku byerekeje amatora n'abategereza kwemeza ko ayo matora yageze ntacyo baravuga yabwira ati sendare so nasoko uteza kuvuga ibyo ko turavuga rero ego mugize muti muri mu rugendo wo kurondera demokrasi ikora bingere imigambwe yose itavuga rwanda leta yoshobora kubandanya ikora ubwo rugendo ninda jana nande mu rugendamwo gute muzovyifatamwo gute mu gihe bisa nuko umugambwe uri ku butegetsi uno munsi usa n'ufise vyose ejo amatora akurikira muzoyajamwo muzobandanya muri urwo rugamba rw'amatora wese turabarundi igihugu cacu wese tuba turi mu gihugu hagati cyangwa turi nyuma yacu wese turabarundi n'igihugu cyacu nta mugambwe n'umwe cyangwa umugwi w'abantu n'umwe wemerewe kwifatira mu minwe igihugu ngo ni igihugu cy'iwanje abandi ndabarungitse ari rwanda kumenyeshe yuko ibintu byose bihinduka si mu Burundi gusa akarere tubayemo muri Afrika ingwaro zikaze mwene izo zarabaye ariko zarahindutse nunga mu Burundi dawe indwara zikamaze guhinduka ibi rero izohinduka nico gituma ubwo rugendo nditso cyatuvuga ngo twari turushikana umuraje amatora ya nyina ya mwaka 2025 bagitangaza cyari kibaho turavye ibyagiye biza biraba ariko igihambaye nuko aya matora yerekanye yuko uwo mugambwe n'abakomoka ko bisi ubwa budasanzwe bagaca bakina itaraka ya nyuma mbere cyo no kwita ngiyo kwiyahura ibyo bapuze ni nko kwiyahura abantu abantu bababaye bose kandi kumva yuko bategerezwa hasi bakagwanira agateka kabo mweka ko batora turikira ibishobora guhinduka ego inose muhodini ari mpeje kubaza akabazo mu kanya ngira murumvise ivyo rero ngenda kumana avuze ati ivyo bakoze ni nko kwiyahura ariko kenshi ivyo bavuze baranabikora nimba haragezeho haturirwa amaradiyo no munsi nayariho akaba adafise uburenganzira bwo guha ijambo uwo bashatse wose na cyane cyane abari hanze y'igihugu canke abo ubutegetsi butagomba ko bumvirizwa n'abanyagihugu ku maradiyo akorera ku butaka bw'u Burundi mwibaza ko kizokurikira kizobiki muri ko murumviriza ibi abo musangiye ijambo bagiye barashikiriza kamere ko cya synergie cyari cyabajijwe synergie girwa n'ibimenyesha makuru bisanzwe bikora iyo bisanzwe bisukwidegemvya biridegemvya bisanzwe bitagufise synergie nta kivamo ikarato y'isabuni uri mu isabuni urashaka iyo baza kuzikuramo urashiramo amakara yiguriramo amakara ayo makara ntiyabayisabuni siko byitwa synergie rero kandi bitangaza biza kuvamo ibintu bisanzwe byabaye muri synergie yakorewe muri RTNB nibyo byategeze kuba nyine nta burenganzira bari kuronka umunsi batigeze baronka mu yindi minsi n'imyaka bamaze bakora mu makondisiyo tuzi ibiko biraba abamenyesha makuru bazokora uko bashoboye mbwa nta birebire bazokora kuko turazi aho bakoreye uko hameze gutanga ijambo kuvuga ibiriko biraba cyane cyane bitanezereza bene kubikora nabyo bazoshobora gukora kandi birumvikana kuko bikoze turazi twese imushikira cyo gihambaye saho ntigishira kuko mbona umenga guta umwanya kuvuga amatora kugira iki tuko turatumwanya n'ukuri kuko nejo bazogira andi matora bamwe bakina ibyo bakina ikibazo dukwiye kwibaza nk'abarundi ni ingene twikura ko ubwo butegetsi buriko burica igihugu buriko burica abarundi nico kibazo nyamukuru na ibindi ni teatri nk'izindi nejo bazogira amatora yandi basubire batsinda uko bashatse ari 120 bizogenda uko babiteguye mu gihe atakizoba kiraza imbere yabo ngo kibabuze kubandanya ibindi kabisa cyo numva ni guta umwanya kuguharira kuri amatora demokrasi biki nta demokrasi iriho iyo umaze kwica abantu ukarunda abandi mu maprison bazira ibyiyumvira abandi ukabangaza abandi ukabatortura etc ukivuga demokrasi ushaka iki nta demokrasi kiriho mu Burundi kuva kera 2005 harabaye amatora aboneka neza yo transparency na synergie rakorwa niho nyene yavuye kugira ngo igire yubaho n'abantu kuko yarakoze uko igomba gukora yari mu bimenyesha makuru bisanzwe bikora byidegemvya inyuma yaho bigenda bitangura konekara n'umusaho bigeze nta utahabona uwo kwimvira rero turi cyari mu byo kwizera guhindura ibiriko rero mu gihugu duciye mu matora n'ukuri nagerageza
mwebwe nta bizigizigi mugifise nkuko Leonce Ngendakumana vyizeye ko bizohinduka bizohinduka bidaciye mu matora biraboneka ntawe utabibona. ego Alice Munkundiye dutandukiriye igice cya kabiri cya kino kiganiro kugira ngo dusangize ijambo abashoboka benshi bashoboka bashobore kubaza no kunganira abatumire sinzi ko hariho abamaze gusaba ijambo nimba bahari mwobakira Alice mwibutse ariko imbere ya vyose amategeko agenga kino kiganiro na cyane cyane kubahawe ijambo. Ego Gilbert turafise abamaze gusaba ijambo ariko imbere yuko tubaha ijambo ndabibutse ko dufise abatumire bane turafise Pacifique Naz barongoye ishamwe Focode turafise Innocent Muhozi arongoye Television Renaissance Faustin Ndikumana arongoye ishamwe Parsem hanyuma tukaba dufise na Honorable Leonce Ngendakumana ari kumwe na mugenzi wacu rero mikazabuke ku telefone abo nibo batumire bane mushobora kuza kubaza ibibazo kuri kino kiganiro muri kuri no kibazo turiko turaganira ko uno munsi ndabibutse rero ko wifuza kugira icashikirije yosaba ijambo tukamuduza hanyuma agafata akanya akabaza ikibazo ciwe mugabo akacerekeza ku mutumire ashaka kukibaza kugira ngo dushobore kwakira abatari bake bashobore kugira ico bashikirije. Ikindi nuko uza gufata ijambo tugerageze tushikirize ivyiyumviro vyacu canke ibibazo vyacu mu rupfasoni atakuvuga nabi atakoresha amajambo mabi dukore umwanya tunyarutse dutumereze ikibazo kuwo dutegerezwa kukibaza kandi dukoreshe imvugo y'urupfasoni nayo mategeko tuza gushingirako. Hariho rero umutumire yabanje gusaba ijambo ubwa mbere bishariza niyo bariko baratwumva iyo kugurura akamikro kiwe agashikiriza iciyumviro ciwe canke akabaza ikibazo ciwe. Ego ndeko ndabumva cyane. Ego natwe turakumva. Ndaramukije abatumire namwege mwese muriko muratwumviriza mu kino kiganiro. Ego turakumva natwe duga kwijambo. Ego je mfise ibibazo bibiri sintevye cyane. Ikibazo ca mbere ndacerekeza kuri Faustin Ndikumana. Nagirense n'umubaza gato yitwihweje ukuntu ifaranga ry'u Burundi ryagiye rirata agaciro mu gihe tuvuga yuko twari mu ntwaro y'imigambwe myinshi ubu naho twaba twinjiye mu ntwaro y'umugambo umwe bizogenda gute kwa yavije bariko baratubwira ya 2040 na 2060 yo kugira Burundi bwifashe. Akabazo ka kabiri Uburundi buzoba bugeze hehe mwiyo vizo ariko baratubwira bugiye gutwara umugambo wa CNDD FDD. Ego akabazo ka kabiri ndakerekeza kuri Pacifique Ninahazwe. Twihweje mu bashinga amateka buca batangura gusasa mu nama nshinga amateka y'u Burundi harimwo abantu benshi basa na bafise amadosi amwe y'ubusuma abandi y'ubwicanyi bwinshi bwagiye burakorerwa abarundi. Nagomba se n'umubaza abona kweri iyi nama nshinga amateka buca itangura gukora ku Burundi hari ico izomarira abarundi abarundi kweri baduserukire bikunde bishike bashike aho batora amategeko akingira umunyagihugu mu bijanye n'agateka kazina muntu canke koba ari kubashira mu bibanza gusa kugira babanezereze babashimire ku bikorwa babakoreye. Ego ibibazo vyanje nivyo murakoze cyane. Murakoze bishariza uwundi yasabye ijambo bwira kabiri ni Transform Doyance niko kazina yita kuri X yaba ariko atwumva ayugura akamikro kiwe abazi ikibazo ciwe. Tanya Ego turakumva. gusa twerekeza kuri Faustin Ngoye Parsem nibyo bagezwe harimwo ko kandi bereho y'igihugu sinzi yuko uwitwa Transform mu Burundi ariko aratwumva kumbure ko ngira amatwi yiwe ntariko arasohoka. ndi kubumva neza. Ego mugerageze mubaze hanyuma mutumbere ikibazo. Ikibazo canje gitumbera kuri Faustin Ndikumana
mu byo bajejwe harimwo kuba bakurikirana ubuzima bw'igihugu ukungene amafaranga y'igihugu agenda cyangwa se ukungene ubuzima bw'igihugu bwifashe muri rusange ariko ugerageje kuraba ubukene igihugu gifise n'ukungene ubuzima bwifashe muri rusange mu gihugu cyose ni ibintu bibi cyane bibabaje utogereranya n'ahandi hose nibaza ku isi abantu uko babayeho nkabaza nti ko mwebwe muri mu gihugu muhari nta bubasha mufise bwo kuba mugenda mugashikira bariya abategetsi mukabereka ibibazo aho bitumbereye nk'uko mwabyiyemeje muriko mushaka kubikora kugira ngo mubereke igikwiye kuba coba kugira Uburundi nabwo buve mu bintu bibi burimo busubire bube buzima nk'uko bikwiye. Ikindi kibazo kira kabiri nk'iyo nama nshingamateka iheruka gutorwa niba yarabiravye neza ugasangamwo harimwo abasuma harimwo abagirizwa ubusuma harimwo abicanyi harimwo abatera ubwoba abantu ba kera tubonamwo benshi n'abantu bameze nk'abantu bari babi mu buzima bw'igihugu mu bice bitandukanye mu gihugu cyose bavuga nti azoba riya nama y'aba asase ku buryo bazavuga nti harimwo abazotinya kuvuga kubera hariho abandi bariko barabacungera ati mwavuga turabamena kwa kundi bari basanzwe babikora mbere yaho ku buryo igihugu bagikoresha ibyo bari basanzwe bashaka kugikoresha nyene harimwo umugwi runaka bakuye bashize ku ruhande. Murakoze cyane n'ivyo bibazo nani. Murakoze namwe sinzi Alice umunywanyi akurikira ko ijambo umunywanyi akurikira ni nta buntu nta muntu yo kugura akamiko kiwe hanyuma demokrata yikazanura ngira ngo tubanze kwakire abo abakurikira turaza kubakira mu cica kabiri. Ego nagize mwiriwe abandi mwaramutse kumbure bivanye naho ari nitwa nta buntu nta muntu ikibazo cya mbere reka ndacerekeze hano kirabishe kwa Gilbert nk'umumenyeshamakuru iki gihe turabona amarezo sosiyo hari abakora ibikorwa byo guhesha iteka igihugu ndetse bagakora ibishoboka byose kugira ngo barabe yuko hari icyo hinduka mu gihugu ariko hakaba bamwe mu barundi usanga bakora ibintu bijyanye no kubagwanya bakoresheje amarezo sosiyo cyangwa amakonti baba barateye hirya no hino nagomba mbaze Gilbert ati muravye iyi ngendo yo gucafuzanya nk'abantu kuko ko twari dusangiye urugamba rwo kubohora kiriya gihugu kugira ngo gikire mubona iyi ngendo izodushikanahe ni gute dushobora kuyikuraho iyo ngendo cyangwa tukigisha abarundi ku bumwe ku buryo ubukozi ibishoboka kugira ngo igihugu gikire abarundi bose bavuga bati aha kugoye naha aho wohinyanyura ni hano noneho urugamba rugakomeza kuri twese tudatukanye tudacyozanya atagucafuza uwagize ese cyane uwagize ishaka ryo gukora kugira ngo dukire nk'abarundi. Yego nta buntu munyemereye imbere yuko mubandanye ikibazo cya kabiri nagomba ndabasabe je ndiko ndaramesha ikiganiro mugabo hano ko ari ikibazo kijanye n'abamenyesha makuru Innocent Muhozi arankurira mu mwuga munyemereye aze kubishura. Nta kibazo reka tucerekeze kwa inararibonye mu mwuga wo kumenyesha amakuru Innocent Muhozi murakoze cyane kandi kunkundira. Kigira kabiri nagomba ndakibazo nyene Innocent Muhozi ku majambo ahejeje kuvuga mu kanya yavuze ati turavye ukuraho ijya ntwaro ya CNDD-FDD bisigaye bigoye mu biciye mu matora kandi n'ibintu bigaragara nagomba mbaze nibihe yindi plan B mwambizaza kugira ngo mutegekanya kugira ngo Uburundi bushobore gukira kugira ngo mushobore gukuraho ijya ntwaro habeho intwaro yubahiriza abarundi bose. Icyo cyari kigira kabiri. Ikigira gatatu nagomba ndacerekeze kwa poste hano muri Parsem muri mu gihugu muregereye cyane tebe murayibona ibikorwa byinshi murabibona hari imigambwe myinshi turavye igihe twahaguruka 2015 twiyamiriza twazime manda n'amabi ariko arakorwa uhereye iyo ijya ntwari hari ikiza mwarabibonye byose mwarabibonye sino bisubiramo uno munsi murabona hari imigambwe ubona ko igenda iguma igendera
iravura kumwe k'umwana ikurikira CNDD-FDD. Uno munsi ariko byarageze aho barayikubita no kuri ya mavi yakoresha mu kwavura ikurikira CNDD-FDD. Mubona irya migambwe hari uruhare ishobora kugira n'abayoboke bayo cyangwa abanywanyi bayo kugira ngo bashigikire abandi kumwe bahora bafite ibyizere ko bashobora kubaha ibiti runaka muri guverinoma, muri parlement cyangwa mu basenateri. Ubona uno munsi hari umutima muri ko murumviriza muri bajya abantu muri kumwe mu gihugu, hari umutima bafite wo kuvuga ati uno munsi rero kumbure twarabonye ko bamwe bahaguruka kiriya gihe bakavyanka bakanka kumbe bazi ko bagerageje barondera ko hari abawujamwo irya leta kugira ngo bahebe ivyo kwiyamiriza amabi yariko arakorwa na CNDD-FDD. Aha nobanga urugero naho bitabuzwe cyane nk'umugambi wa MS baragerageje guca hirya no hino kugira ngo baraye yuko hari uko vyokunda ko bakwega bamwe mu ndongo kugira ngo babakurikire baranga. No musi mubona bajya abantu rero nka senere zayitona mubona bafise ishaka kumbure bazotewe bagatora agatima bakavuga bati kumbure abahagurutse 2015 bari mukuri reka tubashigikire tujemwo neza duhagarare dushikana. Naho murakoze cyane Alice ngira ukurikira hanyuma duhe ijambo bishure. Ukurikira ni demokrate kugura akamikro kiwe akabaza ikibazo ciwe abasigaye bice bihangana turabakira mu gice cya kabiri. Ego murakoze ndabaramukije n'abariko baratwumviriza ndetse n'abaduteguriye ikiganiro. Sinzi ko muriko muranyumva. Turabumva demokrate. Murakoze. Ikibazo cya mbere je ndagitumbereza kuri Faustin Ndikumana. Kubijanye n'ubutunzi murabona yuko aho bugeze kandi musanzwe muri abahinga muri ivyo. Uno munsi abanyagihugu mubona hari ikintu boshobora gukora coshobora gutuma CNDD-FDD igondozwa ikemera ibiganiro canke ikabona yuko ubutunzi bugiye hasi cyane ku buryo bavuga iti twikubita gashi duhindure inyuma y'ibura y'ivyangombwa vyose abanyagihugu baba bakenewe. Murabona hari ikindi kintu abanyagihugu baba bashoboye gukora cotuma CNDD-FDD ivuga iti turahagaritse turamaramaye kubona amabi yose tuguma dukorera abanyagihugu. Hari cyo umuntu naco abanyagihugu bashobora gukora. Ikibazo kigira kabiri ndakibaza abatumire bose bari ngaho abari hose ngenda kumana canke Pacifique canke na Faustin Ndikumana. Inyuma y'amabi menshi CNDD-FDD yagiye kurera abanyagihugu kunyuruza abantu bakabugwa irengero ubunye murabona ko abanyagihugu babuze ibitoro bataronka ifumbire bataronka isukare bataronka ibinyobwa kwiyunguruza vyaguye ibintu byose vyayangaye. Mubona hari ikintu kibi cyo bagisigaye CNDD-FDD bisigaje gukorera abanyagihugu b'abarundi kugira ngo batinde bikangura bavuge bati turahakanye bino bintu muri ko muradukorera iri hohoterwa ukukutubuza kuvuga ukukutubuza yuko abana biga canke ukukutubuza amabi yose bagiye barakora. Hari ikindi kintu kibi cyose gisigaye CNDD-FDD rero bisigaje gukorera abanyagihugu inyuma yuko mu matora no gutora abanyagihugu batoreye ku nguvu byo badakeneye. Mubona hari ikindi kintu kibi CNDD-FDD yoko isigaye gukorera abanyagihugu kugira agire igihe turarambiwe n'ihora CNDD-FDD turikanguye turabikindi kintu twokora. Kubijanye na iki kibazo kigira gatatu ni kubijanye nagomba ndakibaza Hose ngenda kumana umuntu reka ramwumva n'umunyapolitike wa kera kandi yagumye aguma mu mugambo we ntigeze ataratamba. Mugo umuntu reka ramwumviriza biragaragara yuko umengo araciye afite ikizere ku matora. Hose ngenda kumana uravye amatora ukuntu yagenze uno mwaka wa 2025 ukabona ubusuma bwahabaye. Hari undi mukenyuro mwamuteze muzokoresha mu matora ya 2027 kugira ngo abanyagihugu babone bati biracyakunda yuko ubutegetsi bwa CNDD-FDD bwohinduka biciye mu matora. Ikibazo cyane nyine ndakibaza abatumire bose abe Pacifique canke na Innocent Muhozi mu byo kumenyesha amakuru. Hariho abantu baguma bagiriza yuko mwebwe muravuga ego ibikorwa vyiza murabikora mudatabariza abanyagihugu muravuga amakuru ariko arashikirizwa na CNDD-FDD canke n'abanyurujwe. Mugo asanga ari abantu bavuga bati yamara namwe mukorana na CNDD-FDD mukorana mu mpisho mukorera mu kintu mwo babita kite ugasanga muri ko muracafuzwa ku buryo bunovuga ntibubabaje. Aba n'abantu badashobora kubaronka kanya nakanya kugira mushobore kugira ico mubivuze ko bikabazazanira mwotanga umuco nyabaki kuri abo bantu bacafuza kuri iyo nzira canke abo bantu babakeneye nabo gushika kuki muri ubwo buryo. Ikibazo cyanyuma murabona yuko bagize igikorane CNDD-FDD n'umuryango w'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye barateguye igikorane cyo gushima Imana imyaka 5 maze ku butegetsi. Ariko wumvise amajambo Evariste Ndayishimiye yavuze we ariko yerekana ko amatora yagenze neza k'Imana yeretse abarundi bose yuko ubunye bakwiye kumuyoboka ayoboke na programme ya CNDD-FDD. Mbega y'umukuru w'igihugu amaze kubona ko ibintu byose byayangaye hari ubusuma atanga ingo nimwe afata mu gihugu ngishigwe mu ngiro cyangwa avunga abone k'ivyo avuga abatwara bashyura mu ngiro kugira abanyagihugu borohe
yubahirizwe mugabo akaba yishigikira muri ayo makosa aba ari watwara canke arafise abandi bantu bamushira ko pressure agatwara uko abishatse mbega ubutegetsi bwiwe bwari ko butera bujahe bwo bosigaje igihe kingana gute mwoha umwizero ungana gute abanyagihugu baba bakurikirana nyarije mukurikirana n'abatari bake kandi baba bafitiye icyizere tubazo twanyere utwo murakoze namwe ari sinzi mu nkundiye ngira uwo bahereye ko kubaza ni Faustin Ndikumana ngira niwe yo tangura kwishura egome ashaka kugura akamikro ke Faustin Ndikumana agatangura kwishura utubazo bamubajije Faustin Ndikumana sinzi ko ariko atwumva yo kugura akamikro kiwe Faustin mwa muri hafi canke sinzi nimba atari karatwumva ngira two genda kuwa kabiri habajijwe ni ego ndumva ego nagira ndabasigurire ibintu ko n'ibintu muri cyane bandiretse ubwa mbere hoho ibi byo kwa umugambo umwe uri kubutegetsi canke imigambwe myinshi nk'umuntu dufisazo by'ubukene iterambere ni kiri nyuma cyane y'ubusabye ku isi ingwane zitugarije ivyo hari ugushaka uyafise hari ko mitabari leadership hari ugushaka n'umugambo uri ku butegetsi unyumve hari ugushaka woshobora gukora aho ibibazo bikava mu nzira ibyo by'ubukene byose hari ugushaka leadership bishatse ikibazo rero kuzomenya ati hari ugushaka hari kudashobora ni biki mugabo uravye no muri kahise igihugu cy'ubushirwa igihugu kigeze cya kabiri ku isi n'iterambere ubu yakibangabanganye na leta z'ubumwe za Amerika zishobora no kuzogica imbere bwadufise umugambo urya nguravye nyene rya migambo yabitunganye amavarere igenderako ntasa n'ino yiwacu nico kibazo uravye nashira imbere ubwenge ubumenyi ikindi uravye nka ya Singapore kugira ibe pays emergent yatwaye n'umushikiranganje wa mbere umwe hafi n'akamyo urya yangi yuri kwisi kwigene akwigihugu ciwe mukaja ko bukene akagishyira mu urumva ariko ayo bibiri haro leadership y'umuntu volonté n'iki n'ibyo kuvuga by'imiga yo leadership rero yabuze hasora no kwarunga mucaka myinshi ugasanga igihugu nikigera kibaho kuko iyo leadership ishobora kubura bari ku butegetsi kabura no muri opposition cyangwa byasi ugasanga bose ugasanga muri kurabura umuntu ariko arimbira inyungu z'igihugu rero bya nicyo kibazo cyambere hajya nicyo kiraba kibazo kuko iyo ndagize ko ukabiriza amaterambere n'iki ujyana dufate no ngabo nko mu Uganda urabi Uganda ingene yarasekaga n'intambara ukaba iterambere ryaje canke n'iki mu by'ubutunzi ujyana Museveni twa sibwa ngo niko karorero mugabo urabona umuganga wa Museveni usa n'uwari n'iganje mbwa leadership yazanye na pale yazanye yarakanye yuko azaba mu ngora bibaza rero yuko uko genda y'iterambere leadership ni ikintu gikomeye cyane abantu barashobora kuba ari demokarasi mbwa bakabura deride patriote bakababura hose ugasanga igihugu kivaho ahubwo niyo hari umugambo umwe nagira ngo n'abari mu mugambo uri kubutegetsi rero umugambo yarashobora gushahadukara arikura indani mu mugambo bakiyumvira ngo abarundi bose bari mu mugambo cyangwa bari mu mugambo umwe mugambo uro mugambo nyine nta cyabaye cyo bitadekura ugasanga hadekura izo pura zigatagura kumera nk'ukumengo ni multipartisme arenderiye ndambara uko abantu burya barite uko batwara n'abari mu mugambo si kumwe agiye kuvuga tuti iyo tuko turasuye twavuga tuti muri kahise ati bagazara kuzuka by'iterambere yaragize iki kandi benshi bakabitakaro hari n'igenda abategetsi bo haravuga tuti amabara yubatswe iyo tuko twabiraba byakoze kuri bagaza hanyuma atabyemba mugabagaza yatwari mu mugambo y'iprona ubu ugasanga n'atwari mu mugambo y'iprona wamubandirije amabi yakoze mwana witogora mu mugambo y'iprona urumva woza kompara izo regime zibiri hari ibintu zitandukanye Repubulika ya mbere Repubulika ya kabiri bazi tambere muri Repubulika ya mbere Repubulika ya kabiri Repubulika gaho umugambo kama witwa kwa umwe urumva dakenshi leadership y'abantu no muri nari mu gutegetse ashaka kwadekura abonye indani iri kwa kuvuga ati abashaka reprogressiste bashaka ibintu byohinduka neza abandi bagashaka bari conservateur amaruko ugasanga rero igihe leadership sinze icyo bari gushaka gutera imbere ivyo nshaka muri jidai n'iterambere uko ibintu bindetse acha kwa none murafise ikizere cyuko bizogenda icyo cyizere je cyo bagura ikizere cyane ngo ndiko nagira nguko nabibona uko abivuze scientifique nyene bigenda uko
no muri Tanzania cyangwa cy'amapindu Tanzania n'igihugu gikomeye nka kitarigira kigira amakuba muri ibi bihugu byose by'iwacu. Niyo Tanzania agira impunzi z'abatanzania ziri hanze, igihugu cyakiriye impunzi kuva kera, igihugu cyafashe ibihugu kwikukira byinshi. Abo umuganga w'icama cy'amapindu ngaba leadership yagiye ihinduka Nyerere akaza n'abandi kandi bakagira mu Bushinwa Deng Xiaoping bari arabaza reformes économiques zishikana Bushinwa ngaha Deng Xiaoping yatwaye Bushinwa kuva muri za 88 yatwaye reforme aragira ati ibintu byo kugira communisme leta ariyo ikora byose sivyo genda bajanye mu yindi ntumbero yo kuzana liberalisme ni kama entreprise étrangère akaza ni iki on lui doit se réformer on lui doit se mugabo ni muganga wa nyene n'uko ikibu icyo cyo nasigurira abantu nuko muri vya demokarasi leadership y'abantu ikintu komeye cyane muganga ku butegetsi rero nabo nyene kuvuga ngo nibo bonyene bagira bikore baragaba kwitagira aho gwe faiblesse yo gusanga byose atabuzobitereranya byose ari buzobibaza tavuga ngo abarabo cyane baragize gute ibyo rero nibaza yuko leadership icyo kintu cya mbere gikomeye ibihugu bidatse gutera imbere uko umudera amaze umwanya muri arashobora kuza ari umudera akomeye akagira hanyuma inshinganiranye na kijyano bariko baravuga ati abanyepolitiki urabo ngo bizohinduka cyane ngo nasebye burya rero n'abanyepolitiki bo muri opposition cyangwa n'abandi barakwiye kuza bari abanyepolitiki nyine ukaba umunyepolitiki ubaye karatu kagira gute sibuze ko bica byera de mugabo iri fo ku umunyepolitiki avuga ati je mparanira ati uravye ndanyakaro nka Senegal umuntu ko wagitaba gushinga umugambi tugare ko kimi y'umugambi wa Leopold Sédar Senghor bya mugambi wo kweza aba socialiste wamenye umuntu w'umusa barapfuye wade yagiye gushikira ubutegetsi après ni bari 26 muri 2000 yatabuye utagufunga muri za 2024 Mitera uravye kiriya gihe yatagushinga umugambi wa socialiste bava ku mingo n'umusazi kiri mu bana yitangwe muri senkano komise yagiye gushikira ku butegetsi après Trump muri 81 ni aba socialiste bashika ku butegetsi mu Faransa kubera avuga ati ndi umunyepolitiki naho muri Senegal uyu mu premier ministre agaco yahoramwo mu buri premier ministre yahora mu gacu byakoragize gere yapfumwa nabi hariho rero impuze mateka bategetse mbona akabagira gute mugabo ivuge memere leadership y'uruputsi bandana naye ivuga ati aranira inyungu z'abarundi z'abanyagihugu cy'abarundi igeza kuguma kandi igihe kirashobora kuba kirekire nuko abarundi ari pasi kirashobora kuba kirekire mu myaka 30 mugabo CNDF abantu bagumye kwarundi iryo changement iratinda ikaboneka ubwo n'uburundi ko nakwereka aho mu Faransa mba européenne yashinzwe umugango muri 72 Ahora ko opera to ashika no muri amashinga mateka akagira majorité mu amashinga mateka après 30 combien d'années c'est ushize umugango muri 72 extrême de mugabo tuko twatangara opera bango biye favori même face à Macron muri élection présidentielle après 50 d'années Faustin Ndikumana mutwihanganire gatoya Faustin mwaba muri ko muratwumva Faustin Ndikumana ni mwaba muri ko muratwumva ari abariko badukurikirana bariko bavuga ko batariko barabumva sinzi ko mwokwegera ka micro baguma twandikira batubwira ko kuri za Facebook n'ahandi batariko barabumva neza ubundi sawa ego allo ego me ubundi sawa biriko biraza ariko nimba mwambaye ama écouteurs mwoyakura nimba mwambaye ama écouteurs mwoyakura kuko numva ijwi riko riraza mwobandanya ubu naho ego turabumva nariko nakare sindaho naringejeje aho bakatanguye kunyumva naringeze kubiki eka ngira mwobandaniza aho mwari mugeze babumva ariko ntibabumva neza nariko navuga rero nariko mvuga nti iyo ngwa n'abanyepolitike ntangakaro kuri ba wade bamaze imyaka 30 mu opposition banigana abo ba Sonko muri Senegal bapfuga mu basanga ubu premier ministre n'abanyepolitike guhindura les avis n'abaperezida bamwe muri Afrika bamaze kwiyemeza kudahindura ibwirizwa shingiro mugabo bageze ibyaka iheze ukazoba mubagira barihindure ibihugu bitandukanira ku kugene abanyagihugu bamaze gukerebuka cyangwa bakavuga bati ibintu bimeze uko ikindi rero ndashaka ni ibi byantuze ibi bya nako nako by'umugambi umwe yuko no mu mugambi hari abadekura ntakaro yuko
nko muri prona baraza uko yatwaye siko wamwangije yatwaye donc marge ko yari umugambi umwe yaba umugambi prona mbo wasanga ntibatwaye ico kimwe donc leadership nayo nakora bakora ikintu gikomeye cyane ubushoboye ko ndavuga umugambi we mugabo ugasanga muri leader yitwa Deng Xiaoping niwe yatumye ubushinwa buja kuri economy moderne yo kuva muri ya communism umva ya umugambi cyo bwambe ni leadership y'umuntu y'abantu kenshi nayo irakunda abanyepolitike nako ndaze rero mu Burundi baza baramenyera yuko nta solution je mbona solution nuko haba y'imilite ibandanya kutaruha kwamiza ko histoire nous a appris beaucoup de choses nanugira mu 80 byari sinze ahantu ariko ndabona agafoto ka setugere ka kere jo bundi mbonye ahantu ntuzeyi mu butu sesese kuyicaranye na Habyarimana yicaranye n'abagazi bariko baragira hari 84 ico gihe baguhaye interview ngo ujye umwe muri abazo tindabe ku butegetsi bashaka kurotura bivuga ubona rose nubona nayo mwengo nubona niyo byuciye ndabona histoire ape utrema je nibaza yuko ari ikintu cya patience limitation des événements ziguma zihari kandi nta muntu ashobora kuza rivague de l'histoire dévoriwe ngo nuko ari karashyikiza des discours passionnants cyangwa iki cyangwa ngo yifuji bishoboka aho nagira rero umwe ndamukuri muri bugishitse yari vague de l'histoire des événements aba president muri Afrika baba mu nabatate bagiye mu Faransa discours de labor bari bayizi bizoba mukaba yabane événement kandi la création mouvement démocratique muri Afrika pour vous dire que abantu nibaze ngamba cyo muri défaitisme ce sont des faits twatuko twabona mugabo changement gumironde amashira hamwe atani inyungu za politique cyo bashaka ko bati swamu yavyera te ngajya ntuze nige twagarukase ngo je sinavuze ngo je nshaka ngo je navuze ati so ite sivya ashaka kugira ibibazo nabene tukizavuga ko yagize ibibazo rero twatugira gute igara turabivuga nyine tuti iri tegeko siryo iri niki ejo bakaza bakata ijwi riragiye Faustin Ndikumana sinzi ko muri ko muratwumva ejo rero nariko ndavuga ejo ugatusanga birahindutse donc c'est une unité ujya premier ministre wa Senegal yara mukomeze sinzi ko muri ko murishura twebwe cyangwa muri yarapfundwe aragira niba mugurabuza ujya president yaho ashaka guhindura ibifashingiro ngo byarase uri premier ministre n'ujya president ariko ujya president we yahora umuntu asanzwe cyane abana batwara igihugu en fait les bagues de l'histoire les limitations des événements nta muntu ashobora kuzibuza mu discours yavuze no munsi cyane ese tukaba yanendeye niko ibintu rero yarimeze ikindi yavuze amajati mbega ibyo muterera ego gutera batereye cyo gituma mvuga nti igihe burya kizotida kigeraho ibyo turiko turavuga bitinda bikaba ari byo biri imbere burya nabo cyakeza kubana bati ikintu aho twavuga bashiraho na vision y'ugihugu cyo gusunga dayiva bitaraja mu ngiro mugabo bakabona bati burya inzira ni harya batinda kuzura ati inzira ni none ubwo bukene icyo gitoro tubuze icyo ibyo byose tubuze none bikora kuba opposition nabandi mugambo kubutegetsi gitoro nta banyagihugu bari mu Kenya baja isoko kimwe ntibagira gute irafise umwanya mugabo ibibaza yuko ahubwo abo kubutegetsi abo bari mugambo kubutegetsi bumva bahageze ko bikangura mu gufata ingingo zikomeye kugira ibintu bishobore guhinduka basi no nta muntu ashobora kubuza iri mu mari mitaje devenema yuko hindura ibintu bayendagejeje ego murakoze sinzi ko rero ngenda kumana muri ku murongo muri ko muratwumva namwe mu kwishura utubazo mwabajijwe ego ndabumva sinzi ko namwe mu nyumba turabumva ijana ku ijana Halo ntiturabumva ijana ku ijana turabumva ijana ku ijana muduge ku ijana ego mwishura utubazo nta bibazo byinshi nabajijwe uwa nyuma demokrate nibwe ari ikibazo yatubajije twese ati mbe none murabye amabi umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD maze gukorera abanyagihugu ati hari cyo bagisigaye umugambi wo gukora kugira abanyagihugu umve ko ibintu bitegerezwa guhinduka
uravye umuntu aravye ibyo umugambwe CNDD-FDD umaze gukora gushitsa muri iki gihugu ubugishika hatanguye kuba ubusuma bwa yandeke parfone hari ibintu byo kugira ibiturire kunyuruza itunga kunyuza no gusesa gutunga ry'igihugu bihumurengera benshi baranyurujwe wageze mbere aho ariko zimanganya burundu intwaro ya demokarasi bakagomba kutugarukana mu ntwaro y'umugambi umwe ikagomba ko ariho twotera imbere ariho twobana neza mbere bagaca bavuga bati ubugombe bw'Imana no gushaka bw'Imana umuntu arashobora kwiyegura akavuga ati ngira nta na kimwe gisigaye bokora kugira ngo abanyagihugu babe hasi naje ntaco mbona nibaza nguko demokarasi abishikiriki nama bamaze kuba menshi cyane ararenza urugero ariko yaba mu Burundi abantu tutari mu migwi myinshi nyuranye imigwi y'amoko imigwi y'imigambwe imigwi y'ibi cyangwa biriya bari gufatira kuri icyo cyumviro cya demokarati tuti ibintu bimaze kuba muri imyaka 20 birarenze ubu rero ingufu dufise ubwo dufite ngo dufise no kuguma twirirwa dutana kumwe kubo twagiranya kubishira hamwe hanyuma ibintu bihagarare ndo ndabakeno bwande natenga tumbona mugabo no kuyora nguko yebuye icya kabiri yambajije rero kibajije yabuze ati none wewe ko umunyapolitike wagumye urakurikirana ibintu bijyano inzira y'amatora tukaba tubona ko yananiwe yari cyizere wowe ufise ubundi mutenyi wowe ushikanye kugira ngo inzira y'amatora ishobore gutorera umuti ibibazo abarundi bafise jewe namubwira yuko icyizere ndagifise ko ndakurikirana ingene abantu bariko barakora hirya no hino abari mu gihugu n'abatari mu gihugu ndabona bose ko bafise ishaka yuko ibintu byohinduka ndumviriza abanyapolitike ndumviriza amashami yigenga ndumviriza amenyesha makuru ndumviriza abanyamashengero ndumviriza abanyagihugu mbere ndumviriza n'amakungu abantu bose bavuga bati ibintu biriko bira mu Burundi nishaka kubandanya no kuvuga rero ko icyizere ndagifise iyo ndabagize icyizere n'ibiganiro navyo nari kuza mu bya politike no bandanya ta cyizere mfise yuko bishobora guhinduka uzohindurwa n'amatora Muhozi yabuze ati ntahinduka igishoboka biciye mu matora birashoboka navyo nyene birashoboka abantu baravye intumbero ziriko zirafatwa n'umugambi uri kutegetse muri umwiheburo nawe nyene uri mukumenya ko umugambi uri kutegetse nawe nyene uri umwiheburo ibikorwa nk'ibi turakora twahereye ko tuvuga amatora ategurwa na seni akaza gusigurwa n'abari mu butegetsi abari mu mugambi ibi byose ni umwiheburo byerekana umwiheburo jewe ndavuga nti iyo nzira n'inganirwa y'amatora abarundi ntazoca birakubaho kuko n'amatora acarabaho abarundi twarabaho ubuzima buzobandanya mugabo buzobandanya umunyagihugu atigenga adafise ubwigenge ariko ubuzima butegerezwa kubandanya hariho rero amayira menshi abantu bakunda gucamwo bavuga iby'amatora bavuga ibyo gufata umuheto gukoresha umuheto bavuga iby'ibiganiro muri izo nzira zose ntihazobura izoshika ikiboneka nuko hategerezwa kuba inzira imwe ishika muri izo kugira abarundi bave muri izo murakoze rero ngenda kumana Innocent Muhozi hari akabazo naye nabajijwe hari n'akandi babajije ngira mwo kwishura hanyuma Pacifique acaza kwishura yabajijwe byinshi kugira ngo twakire abandi banywanyi ku murongo ako wajije nakahina ko mfise ibibazo byanditse byo muri social n'ingene ho cyari cyo social nakinda kirungika iwa bon by'ama réseaux sociaux urumva réseaux sociaux ariko ubishatse wese abishoboye nibaza ko je nta mwanya ndabitako na gatoya maze imyaka myinshi ku réseaux sociaux uriko urakora hari icyo ukora kimenyekanishwa bigashikira benshi ntiyabura abagira icyo bakivuze ko gutukwa kuvugwa nabi nta mwanya ndabitako n'ukuri nta mwanya ndabitako na muto kuko nibaza ko umwanya tugomba kuwushira kuri tureke kwicwa gute tureke kuzira ubusa gute dufungirwa ubusa tureke kwangazwa gute turonke umutekano twese gute tuve muri ubu bukere buriko buratwica gute nibyo bibazo jewe mvuga nti ingufu n'umutima naho tugomba kubishira cyane cyane
ugutuka ukuvuga nabi ntaco navuga uyo nta kibazo kinini ashobora kuntera uwumviriza bikurikira nawe arafise umutwe wo kuvuga ati ibi bintu nibiki uyu muntu nibiki uyu ninde yamaze iki canke niki atamaze ivyo no kubirekera uwumviriza akamenya ntawe kwama ariko arisigura kubivugwa n'uyu canke uriya ubona ko bagerageza kumuca intege nibaza ko kwifokaliza ku bintu vya ngombwa biduraje ishinga twese biteye ikibazo ku gihugu cacu je nuko ndabibona nta mwanya wo gutana ukuri cane kuko ngo naka yavuze ibi naka yavuze biriya naka yadukanye ibiya naka yadukanye makite n'ibiki uyu mwanya ntawe nobitako na gatoya kabisa kuko baba bariko barantesha umurongo w'ico ngomba kuba ndiko ndashira kw'inguvu ko ubuzima burafise aho bugarukira ntawe amafise umwanya wose turafise kugarukira muri uwo mwanya rero dufise ubuzima ni ugukora ivyangombwa ukiyarashiza ukagira ama priorite abakuvuga nabi yego birashobora kubabaza n'ukuri ariko ukabigira bitoya kuko bisanzwe ari na bitoya je nuko ndakibona ikico ku marezo social ariko benshi cyane hari abakorera ubutegetsi hari abandi atabuze ico bakorera ico arico ivyo rero uwo bitishamwe energy yiwe usanga ahereye muri ivyo nyene nico yagomba gukora kingira akamaro ku gihugu ntacakoze je nuko ndabibona changement aho yova turumvikana ari wonse finalement kuko avuze ati inzira ni zitatu hari ibiganiro hari amatora hari abafata umuheto ati ntihabura imwe muri zizoshika nivyo nyene aho turi kumwe kabisa ukugerageza inzira zose zishoboka abarundi n'abantu nk'abandi n'ukuri umuntu umukomeretsa ugume umutoneka aguma araba hasi agume yicaye abeho ntaco Imana izoza kuntabara Imana yaguhaye umutwe yaguhaye ingufu yaguhaye ubushobozi bwo kubona ikibi n'iciza ugomba kugira aho uvuga ati ibintu ariko sivyo ibintu sivyo ndiko ndakorerwa ibintu bwenzanje ariko arakorerwa sivyo ibintu mubanye ariko arakorerwa sivyo ngomba gutora inzira ituma kurya n'abandi mu bindi bihugu batoye inzira z'ingene bava mu gukandamizwa nkuko turiko turakandamizwa n'umusi mu gihugu cacu sindinda kuvuga mu zani icamwe iriya mbwa bico mvuga nibaza ko tugomba twese aho turi gutegera yuko dufise uburenganzira bwo kuba iwacu mu gihugu c'iwacu tukabaho neza tukabaho twubahirijwe tukabaho tuyobowe neza tukabaho dufise umutekano twese tukabaho dutera imbere nk'abandi muri iki kinjana turimwo tutari banyuma ku isi twega twari abantu nta nico bari bafise bari kugira bavuga batugize igihugu ca nyuma ku isi mu butunzi ibyo birafise ibintu bindi byinshi bikurikirana bisigura ntibikunda ko twitwa ko turi abanyuma ku isi tutari none so pas modiste bivuga mu kirundi twiga amashuri amwe nk'abandi dufise umutwe ukora nk'uw'abandi bose ku isi ni ngombwa ibi bintu tubivemo tubishizwemo n'iki tubishizwemo n'ubuyobozi bubi tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ubuyobozi buhinduke inzira izo arizo zose zigomba gukoreshwa kugira dusubire tugaruka ibuntu ko batujanye mu kuzimu tugomba kuva muri uko kuzimu tukagaruka ibuntu ibyo ntawe uzobidukorera tugomba kubyikorera je mbona ariho twoshira energy yacu yose kandi tukabikora tuzi ko umurundi wese ni sacre umurundi wese ubuzima bwiwe ni katihabwa ukomeretse wese nitwe twese tuba dukomeretse tukaba tubizi nabo bene wacu bariko barakora aya mabi tukaba tuzi ko tutagiye kubihora ahubwo nabo no kubatabara kugira baje babeho baruhutse kuko burya ntibaryama na gatoya ko ibyo bakora barabibona barabizi ubukire buri mu gihugu barabubona amaboroga ari mu babohero barayabona ababaza biwabo iyo barengeye barabyumva abari hanze y'igihugu bashaka gutaha iwabo barazi